jing hăng tơlơi mơđung ih, kơ tơlơi yơh lĕ biă kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam. Ră anai lu mơnuih kơ ană ƀôn sang, ƀôn sang plơi pla Dega lĕ kơ hmâo kơ tơlơi rŭng răng yua kơ tah tơlơi mơ̆ng tơlơi hơdip, mơ̆ng tơlơi đuaĭ hyu mă bruă grăp hơmông. Yua anŭn, ƀôn sang mĕt wa, hmâo lu mơnuih tơña rai kơ čar tač rơngiao. Kơ bruă tơlơi lŏn ala hăng tơlơi rŭng răng. Anŭn yơh mơ̆ng tơlơi pơhing, mơ̆ng anih čar Việt Nam hmâo mơtrŭn kơ tơlơi phiăn mơ̆ng mơnuih trong nội bộ đảng kơ ñu. Kiăng git gai kiăng tơlơi phiăn phrâo hăng tơlơi djă bruă anai. Anŭn tơlơi git gai tơlơi phrâo hiư̆m pă. Jing hrơi anai yơh, jing lơ 1 blan 7 thŭn 2025 anai lĕ jing hmâo hơdră phrâo. Tơm boh kwar, ñu yua xã huyện, jing mŭt hĭ nao pơ tỉnh, nŏng sa tỉnh hăng trung ương đôč. Anŭn ta ƀuh hiư̆m ƀơi kơ tơlơi chiến lược kơ ñu mă bruă ră anai hăng ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang, wơ̆t Yuan, wơ̆t Dega ta pô. Djă bruă Yuan yua hiến thân vì nước. Ră anai lĕ yua tlaih čun hĭ yua lĕ ƀu hmâo ƀing tơlơi hră mơar. Đaŏ hmâo bằng cấp ôh đah. Lui hĭ ôh. Anŭn anai hiư̆m pă lĕ, ta ƀuh ră anai tơm ƀing djă bruă tơm tuh, tơm pô kơ mơnuih, djă bruă mơ̆ng xã đa lĕ 20 thŭn, đa 30 thŭn, đa 40 thŭn laih. Djă dŏ đa dŏ mơ̆ng xã anai, đa dŏ mơ̆ng huyện anai. Anai yơh. Tơm pô hmâo hră mơar hiư̆m pă ta ƀuh. Tơlơi anŭn anai hơnai rŭng ai tơm, mơnuih ƀôn sang Dega ta. Laih anai năm brơi, brơi năm dih hơnai ñu dŏ djă bruă hmâo tơlơi dưi, ngă tang kơ ană ƀôn sang đa công an, đa công chức nhà nước, đa trưởng anai, đa phó anai. Hơnai arăng lui biă. Anŭn hơnai rŭng răng dơ̆ng tơña kơ bruă tơlơi rŭng anai hiư̆m ƀơi. Hmâo mơ̆, tơlơi mơtlaih ană ƀôn sang ta. Ôi, tơña ƀai anŭn. Yua hơget mơ̆ng hlâo dih ñu ƀu plih ôh pran jua kơ ñu truh ră anai arăng lui hĭ ñu tui duah tơña ta. Yua anai yơh tơmŭn mơi thư rơp kơ pih pang mĕt wa kơ ta. Hơdip hăng Yuan ih ƀuh laih. Yuan mơ̆ng ñu kơnap. Mơ̆ng ñu kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang Dega ta hiư̆m pă. Ñu brơi dăng ta pô. Pơngă dăng ta pô, ƀu hmâo hră mơar, ƀu hmâo trường lớp ôh. Pơčăm, pơpơdjai ană ƀôn sang Dega ta pô. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, Yuan lĕ ñu hmâo kai jă laih. Tơl ñu pih, pih păng hơdră ñu mă ană čô ñu soh yơh, tơl ƀu hmâo hră, ƀing ñu yap ƀu hmâo hră mơar đôč. Hmâo bằng cấp đôč, hmâo bằng tốt nghiệp đôč. Tui djă bruă kơ ƀôn sang. Pô Mi ƀing hmâo bằng cấp hiư̆m pă. Samơ̆ ih thâo laih chiến lược Việt Nam. Ƀing hmâo bằng cấp ƀing anŭn dih tham nhũng tham ô. Lĕ pơrai mơnuih ƀôn sang. Ôi. Pô ƀing mơnuih hmâo bằng cấp lĕ, ngă mơnuih pă, kơ ñu ƀu kiăng ñu lui hĭ pih păng. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ta ƀai đung anai tơlơi yet lê, roi wê. Yuan anai lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Tui kơ mơi chẩn đoán, mơi pơkă ƀơi lĕ chính xác ôh. Mơ̆ng anai pơ anăp Yuan anai hmâo tơlơi rŭng. Rŭng hiư̆m pă, ñu kết nối, mŭt tơma hăng mơnuih Hmông, gah anih, ñu yua gah anih Krông Pa. Mơ̆ng anŭn hmâo tơpul mơnuih Hmông. Lĕ ƀing mơnuih Hmông hiư̆m pă, ñu prăp met, ñu kiăng păt lĕ lŏn čar ñu dih, ñu ƀu kiăng dŏ ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên. Yua hơget, yua dah hmâo khua phŭn ñu lĕ mơtrŭn. Ƀu dưi lŏ, ƀu kiăng dŏ ƀơi anih lŏn čar Tây Nguyên ôh, lŏn ala Dega ôh, kiăng dŏ lŏn čar tơdih. Samơ̆ hlâo ñu kiăng păt lĕ dŏ hiư̆m pă ñu ngă. Ñu hmâo hơdră laih dơ̆ng kơ tơlơi mơtrŭn kơ ană ƀôn sang, dăng pul kơ ñu kiăng ngă. Yua dah lăm lơ blan 4 năm dih, truh blan 5. Arăng hmâo mă ƀing kơnuk kơna đảng cộng sản hmâo mă, ƀing mơnuih hmâo prăp met, kơ tơlơi phao kơtuang kiăng sum blah kơ đảng cộng sản Việt Nam. Yua mă lŏn ala mơ̆n. Anŭn ƀing mơnuih Hmông kơ anih Krông Pa anai lĕ, dŏ gah anih kơ yua 12 hộ anŭn. Ƀơi anŭn hmâo tơm ƀâo kơ mơnuih, tơm ƀâo sang, kơ sang ñu yua hộ gia đình. Anŭn kiăng păt lĕ pă anih Tây Bắc ñu dih, dŏ lŏn čar. Ñu lĕ lŏn ala ta hmâo hiư̆m pă ta dŏ ƀơi anih lŏn Đêga, Tây Nguyên lĕ. Ñu lĕ tơlơi biă mă mơi ƀu kiăng rơdô ôh, ruă ruai dăng tơ ƀôn sang Đêga ta ñu. Yua dah lĕ ƀing Yuan Cộng sản ñu trŭn kơ mơi, mơi trŭn pă Tây Nguyên anai hmâo tơlơi pơdrŏng ñu lĕ, lŏn ala prăk nhà nước djru. Săp truh mơi truh hơnai mơ̆ ƀu ôh. Yua anŭn ñu kiăng păk lĕ lŏn čar ñu dih. Ñu lĕ mơi lŏn mơi hmâo tơlơi hmâo khă dah mơi dŏ čŭt čan. Săp mơi hmâo tơlơi kơmrơ̆ng ñu, lu tơlơi pơkŏm mơ̆. Kơ anai ta ƀuh ră anai lĕ Yuan hơnai lĕ ñu wê tăm yơh. Kơ ñit ñu anih Krông Pa. Laih dơ̆ng gah anih ƀôn Pưng, Phú Yên. Anai ñu kiăng kơ lăm mia pô plơi. Tŭm kơ mơnuih. Ƀing ñu ăt ñu tŭm lui kơ ƀing kơ ngă bruă, mơ̆ng xã, mơ̆ng huyện, mơ̆ng tỉnh, ương. Ñu đào thông tin mật ñu kiăng kơ pô brơi mŭt sơ hơ ñu. Laih dơ̆ng kơ ñu, tăm yơh kơ tơlơi lĕ, kơ tơlơi Campuchia, hăng tơlơi Thái Lan, hmâo tơlơi rŭng. Ñu pơmĭn lĕ hmâo tơlơi rŭng, hăng tơlơi mŭt tơma ri kơ tơlơi rŏ ruai anai lĕ hiư̆m pă, ta ƀuh lu rŭng anai tơlơi hơdră, tơlơi djru, tơlơi mơdah djru ñu, ñu sang pơthâo ôh chiến lược mă bruă, tơlơi mơthưr kơ mơnuih ƀu djơ̆ prăk. Yua anŭn yua hơget lĕ, kơ tơlơi tŭm klôm ta ƀuh ră anai, ƀing ñu kơnuk kơna Yuan ñu rŭng, ñu rŭng hăng ană ƀôn sang. Yua dah rĭm tui anih, tui ƀă. Hmâo kiăng ngă kơ ñu mơ̆n. Ka ƀu lĕ ôh, kiăng nội bộ Đảng Cộng sản kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta pô, hăng tơlơi rŭng mơ̆n kơ ñu. Anŭn yua hơget lĕ, Trung Quốc hơnai lĕ ñu lợi dụng anai Campuchia anai yơh. Kơ tơlơi áp đảo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Anŭn Campuchia hăng Việt Nam hơnai ñu hmâo kẻ thù rŏh anai dih. Ƀu tơdah mơ̆ng ñu rŏh anai ñu ƀu ƀuh, ta ƀuh ñu rŏh lĕ ñu nao hăng tơlơi ƀu kiăng tŭ čuh, nao mơnuă Đảng Cộng sản ôh. Lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla ta, tơdah ñu lĕ mơ̆ hmâo tơlơi arăng blah mơ̆ng anai pơ anăp. Tui mơ̆, ƀơi đuaĭ anai pơ Thái, ƀôdah nao Campuchia. Anŭn rơnŭk anai mĕt wa, ayŏng ƀôn sang. Rơnŭk anai Yuan yua thời cơ. Tin mui abih laih lan laih. Ƀing ană ƀôn sang Đêga ta lĕ ƀu dưi nao, ƀu dưi nao anai. Kơnơ̆ng tŏ hơdip hăng tơlơi răng kơ pô, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, laih tơlơi pơkơdơ̆ng anai yơh. Laih kiăng tơbiă dơ̆ng anŭn lĕ ñu ta mơi ƀuh ră anai anŭn. Tơlơi rŭng, tơlơi kơtang mă yơh, tơlơi dua pluh lăm čar anai. Đưm đă ră hlâo dih anŭn hmâo tơlơi rŭng ih dih đuaĭ Campuchia. Đuaĭ pơ Thái, đuaĭ lu anih đuaĭ. Anŭn ră anai ñu ngăn chặn abih yơh. Ƀu hmâo pô hlơi tui lŏ mơ̆ng rai tơngan, mơ̆ng jên jơ̆ ôh. Yua dah dua boh čar anai ñu lĕ, yua dah hmâo tơlơi rŭng anŭn lĕ mơ̆ng Campuchia hăng Thái anai ñu liên quan truh pơ Việt Nam. Pơ Việt Nam dơ̆ng hơnai ih ƀuh Trung Quốc ñu tuh ling kahan ƀơi anih Campuchia, ñu yua ngă pơnăp tơlơi tập trận. Anŭn Việt Nam lĕ ñu rŭng kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, tơdah Trung Quốc ñu yua tập trận ƀơi anih Campuchia. Tơlơi ñu kiăng ngă. Ƀơi Trung Quốc, ƀơi anih ñu dưm mơ̆ công ty ñu ƀơi anih gah tỉnh Tây Ninh, Bắc Ninh. Laih ƀơi anih Tứ Xuyên, hmâo anŭk ñu mơ̆n. Anŭn Việt Nam hơnai ta ƀuh lĕ, ƀu hmâo kơnơ̆ng mơnuih đôč tŭ, samơ̆ mơ̆ng địa lý ñu lĕ, ƀuh lŏn ñu lĕ jing ƀing kơnuk kơna Trung Quốc hmâo chỉ phái ƀing mơnuih gián điệp mơ̆ng abih laih. Anŭn anai ñu pơtrŭn đĭ abih bang tơm ƀing mơnuih mă bruă huĭ mŭt tơma hăng ƀing rŏh ñu lĕ ñu siết chặt abih. Jing hrơi anai lĕ jing lơ sa. Blan 7 jing hmâo hiệu lực, ñu lĕ pơtrŭn djăp să, djăp kring. Jing lơ sa. Anŭn kơ mơ̆n ñu kiăng krê ñu lĕ. Anŭn tơdah mơ̆ng anai kơmơi yơh tlê, brơi abih bang bruă mơ̆ng anai ană ƀôn sang ta răng. Anăm tui, anăm gưt, anăm lĕ luh hăng đảng cộng sản ñu tui anai ôh. Mơi dŏ anai ta anai hmâo mơi ră ruai brơi ih đah, hmâo mơi ră ruai ƀu tŭ mơnô ôh, yua dah yua kơ anai. Ôh, ih hŏk đơi, ƀôdah tơlơi pơngă druă, ƀôdah lŏm ta, brơi ih thâo kơjăp. Dŏ hăng ƀôn sang ta pô, anăm mă bruă mă ôh. Anŭn hrơi anai hmâo hơjan ƀơi kâo khăp pap pĭ pap ih đah đah, đah ƀôdah ôh, tơlơi pơhiăp. Bơni ta ƀar lŏn lah, bơni sĭt dăng, tơlơi črê nim.